Welcome to Manipur Banking Guy. Today's topic simplification. So let's get started. Topic se si kaina tamda yam lo ko si topic se ID tasina makiti kan to gatawni tasina makki number system to jina kala mani adubo igi satra sina degi di kan sina ko BOS sina kan piviro simplification piviro halde ki ai kan simplification ne kan pajare ko aldi manan di kaina tamda simplification je matik chawe ko chawe manam di ko gi magi ma pattern je kamai to ko tamda ko 5 to 15 ne ba manam di kaina tamda ini competitive examination kudi makta akoi magi marks se akoi gi 5 tagina 15 ko whether akoi gi SBI Clerk or PO or any banking gi examination kudi makta ko simplification gi kano akoi gi portion tawn yauni ko haibdi handa ko na thagi ba kano da mark tara gani thogi sangni ko aduga akoi gi ton kano ta to 2024 gi na muk akoi gi mark tara hangi ko sana tum kantara nganda magi marks se taw ni na akoi na number system gi mana kitang hen ni na sian pai siap dagi sian pai ni ko ado ai gi kano sita topic sita laksai ko masi topic simplification aduga ham ta ko ne ne tu je kaina ham ta simplification habs ne ko ai gi se aduga si mangoi na kam ta jaram ge ai gi kano se ai comment je kan to jara ge am thuna upgrade to jara ge aduga ai gi idea na sita youtube sita yamna sita gi pisa tan ge mon test ga ko gi am tan ge har ga changjan te ko ai gi maro ina ko gi lai ba ko gi kano se ai di ko community je si ko chana bin khak lai ba chana da maro ina ko gi kan tang anda ai sai sai je banki SBI gi oiro na tana ko gi IBPS gi oiro na tana any exam ma SSC gi kan oiro ko mo ko na pass to kram tung da ko ko na pass to kram da mo ke do ga tam da ai pass to re dur ga yare na mo di mo sa gi kan dum sa gi ba aduga hedi mo ko na kamana crack to ki ke kamana kram ba kamana pass to ki habse asi ta ko je ka hena aina manipur gi na di am thena di ko aduga atop lam singi thengni ko ai mo na kamana how kana mo na kamana thena rakhiba adagi exam thage tar gadi magi fazana perfect time table mai gadam ni ko adagi de dugum singdo wari amda akoina fazana habi gada amta habi ba ai uji ai manipur gi koi gi kano singita sigi youtube platform oro adagi di any daily ba social media platform singita amata haiba thenaji ko aduna ai si je kan taranga akoi apart from akoi gi antam matam da akoi gi earning money ko pesatan tan me muhutta ai kai gumba khrading ai gi ngamjaba contribution khradi pirang ge have ki ai samak ai selection tawramina aina kamaina selection tawgi adagi da aina selection taw matam da aina kyam ai kai karamba portion sing hena karamba akoi gi portion sing dana hena kano prepare tawgi haibna sing sing do ai kan tawgi mina thengla gi mina aina kano fajana aina ai bank PO ge ma adagi clerk ge ma sumaina tharo bisda asida thengna ko experience dagi question gi patterns dagi di mark patterns sing je asije fajana kan taranda kamai taraga nainarang anda pass ta correct to ngami ni ko atuna maina aisu ai kano sing sida pinning ne ko maina kamaina ina kan tar ki have do moida su engwai moina pass ta nganda moina makha ta badong pizana bhai tare ko atu maina kan tar nganda samjaba kano ne ai ti ko thudong na ai ti kano lai ti ko stage ta pasata ala kai si kano hingani hayo ki adu moi kano nachade adu ai celebrity kano hobe ai sago taring atne ko adu ai gi sum je ai kano tar ganda kan tar be wai si set ama ina bisal da gi kan tar ganda set stage ta sum si kano set sida kan tar we kano hale taruk to adu do sil tham machu je nam pam jo ba masu khang ju hoi ai gi kano lak sage topic lak sage wala ju poi dore aduga sina ko gi ne sumaina ko gi hamda ko gi kano sembi gi ne ko ko gi sit che ko gi kai gum ko gi ko de important on khanjab do adu sing do kon isela isela nganda ko na number types of number oiro ko adagi dan so lo lak sage ko adagi kano ko di ma ko GP ko geometric progression gi oiro ko ko di ma adagi di adagi english section gi oiro ko adagi ko gi subject agreement ki oiro ko adagi close ki oiro adagi reading maru ne ko reading comprehension gi oiro ko aduga ai gi subscriber ita ga di ko stage ko aina noida ai gi number pizera ke makhata ba kana ko aduga high number to message thabira ga nako engon gi mock test ko ba dum at fail costa and provide to jege ko haibdi aduga no like draw ju ani ko like draw ju ani like ka chamana ba ai adugum ba PDF ki kanom pizera ke adugi PDF to adumak na ju ai kan tawjam ni ko wai adudi PDF to thajara ke aduga mock test sing jo ai to in thajara ke ko adugum bagi khotong sab jo ai pizza ke aina pasating agar leja bani ko ado noida kano ai sikim telo roi kan tar nganda ko ai logi habgi kan to ham simplification gi mark se 5 to 10 ne ko
ko aduga simplification habse kaina matamda simplification habse man haire ko refers to reducing a mathematical expression or equation to its simplest form or simplest form without changing its value haneba aibdi kaina matamda kogi simplification habse kogi magi pirami ba expression or equation do adu dokona arai mongda koina ko magi value do change to handabi da koina arai mongda magi pirami ba kogi expression natragana kogi equation adu singdo koina kidawa koina yamna complex ba hatare ko koina complex ba expression or equation do adu reduce toranganda koina simplest form de hem tene ko then second point koina panbia abze removing unnecessary parts ko kogi kanada ba kogi partsing ko lathopa kogi removing unnecessary parts ko aduga making calculation ko easier ko then sida ina picture ko example ka palama kanda ko and home antai ko algebraic ki expression da magi original je kaina da twice x plus thrice x minus x ne ko si je mai variable chamana ne ko ader gadi si je magi simplify tar matung da ma je 4x ta ni bu ko ader gadi si je kitore harin be expression je automatic sign ko adu bu mana after simplify tar matung di ma jam short ore cancel laktra ne adu magi value di change tok de ba ko my value mo sai sida thamami value je 4x sign ne se ko 4x ki value de ne le mi je ko aduga sida simplify tar matung de ko na yam line 4x en thambwanda samna hanganda koigi word ama haitare ne ko word to gi koigi samna hanganda koigi any koigi example ama hanganda akoina ngasai gi nostalgic ana sida harame ko nostalgic ha poche sida original de kedore nostalgic harame adugo simplify to akoi sorry kano original na koigi nostalgic abse magi koigi magi childhood memories da koigi yam ningsing ba ko dana koi nostalgic feelings ka haraga di koigi amna koigi hogra punsida ningsing ba hogra punsida adugo ningsing ba tare ko ningsing ga koina nungsi koigi nungsi ba masong regret pokpa adagi tan nuai ta pokpa adagi hogra punsi sing do koigi seng le khang di ko adum da koigi thaina gi punsi koigi koina horpo gi pas ki matam gi kan do adu ningsing budene adumaina adu ki hariba nostalgic ki kedoba magi definition je sang sida pirameba adu aina simplify ta ranga da mai nostalgic en thambwanda chamani ko smaina ko adugo chamani ko adugo arithmetic dam laki ko arithmetic dam mo koigi 25 plus 5 35 minus 10 si yengo ko 25 plus 35 ti kya le na de 60 le minus 10 to gari 50 le simang ai bu ko adagi fraction da mung chalanga da fraction da 8 by 12 8 by 12 se after mana 4 na ka khamatung da 4 2 4 na sida ka matam da 2 lani sida di 12 ta di 3 lani adu di 3 by 2 wa chamana dro ko samaina koigi sini ko magi asengba kano simplification gi magi koigi thoro eba definition targadi BODMAS sabde koigi magi kano se rule je ani khlai BODMAS sabanga duka PEMDAS sabanga BODMAS na koigi India gumba koigi UK adagi sugumba khole ko duka PEMDAS na koina sum kantong tamda koigi US gumba adagi France gumba ko sugumba la back sindana koigi PEMDAS na hena aduga ani ji khena ba suk thona kano koigi chamana ko haibdi magi solution chamana ne ko BODMAS ta kon piri je brackets ko haibdi operations insert bracket ne ko haida koina han hot kan ju ke na matamda akoina bracket lay haidi bracket lay potu ne ko first bracket second bracket third bracket if the equation or expression is koigi includes kano koigi first bracket or me khala se other gadi koina first bracket gi begin to tare adagi di kano sidagi hotare ko the second first bracket on re second kitang me second hotare second on re third me third hotare smaina ko smaina koigi magi order do adu matung ina sakada bai tare ko adwana koigi second ta ke la kam da off or others ko off object ko into ni ko into the converter kan ko adu others hai da gadi any powers or roots calculated ko koigi off na tra others hai di off se ina hagre of the convert into koigi multiplication ko into the la ani ko aduga kaigum off yon taragadi kidawa koigi power ko power yoramba
power yauramba natragana akhoi root ko roots ko haibdi root yauramba singduna hana khotpi gani ko akhoi third point da division and multiplication ko these operations are performed from left to right ko aduga sije yamna confusion am lai ko sije siga je confusion lai agi student singna yamna moina akoina aina mock ki kana tham tamda moina answer holok matamda answer ta di haji kaino hai taragadi moina BODMAS ki rule singje moina khangje b na duni b na bracket ni on off ni division ni m na multiplication adan khalai re ko adu magi kano dri khangje ko haibdi akoina division and multiplication kana taw matamdana akoina we always kana mana akoina operation je hok matamda akoina hawgadu je akoina left to right neba somgi left ta leramba pot left to adrigi right om da lakadam neba ko aduga addition june ko in the same way kamai to gam tanda maju left to right neba ko habdi emaka ta da equation am yam tara ga adara laksai ko hariba BODMAS samjung pemda subject acronym ni ko that stands for akogi kan pemdas ki na p na ko stage hari ko parenthesis ko exponents multiplications and division ko sijna from left to right ko siju ko moi samane aduga addition and subtraction siju left to right ko stage da hari ko kogi sile pan ithoena habdi pemdas rule ko parenthesis exponent aduga multiplication ga division ga na from left to right aduga addition ga subtraction ga na from siju from left to right ko aduga parenthesis subject kana matamda usually represented as kanone ko first bracket to used to group numbers of expressions together ko la ko ngi stage ta ko gi variable ani pile ko x plus y ja sije kadawa sije ani je ko group na sije group ne ta ini heba sije kai gumba akogi kai gumba sije bracket yom ta gari sije x plus y have je group amana te heba ko mo je ko gi single kano ne ko single ko gi variable oi ne ba ate 2 into 4 lai 24 ji ke doy 24 je si group amne 4x plus 5 si group ne ko admaina ko gi sigi exercise yeng jeng aida aina hajining badi ko ako gi any committee examination ma tha matam da changi pungsing cha ako gi mo ne piri bje na koida ako gi mark sama gi do 1 order lo gadine ba that means kaina matam da nuna you'll get ako gi 36 second ko for each question ko habdi 60 into 60 ko that is ka tare adu 3600 ki kano da tare ko adu divided by 100 to biro ko adi 36 second ko admaina akoina sida yeng je ba ko sam sida yeng je ba sida yeng anda akoi kamai to kamai da 8 plus 3 into sida akoina ufang je ke nam tam da ko habdi 8 plus 3 sida C bracket yaure ko within the bracket that 3 into 2 ko bracket close aduga square ko minus 4 ko sian tawani ba ko gi sa gi to ngasa gi BODMAS amsung pemdas ki rule ta ko gi kai parenthesis or bracket na halam ta na ga di bracket gi manung dal dan tawni ha do adu di ko ko gi 3 plus 2 di kya ta si 6 ta ko 6 tare 6 square di 36 name ko 36 name ba 36 ta item ma se di kya tare 44 tare 44 tare ga di stage da 44 minus sorry 44 minus 4 di kya tare 40 tare sumana ko gi yam ten na habdi akoina class 11 to kai matam da sana ho do tare ga di noi mark to ko gi half ko gi 1 by 4 pirakani ba haidi asuki matik teni holena adu bo khoidri kanon deti nona committee exam thak matam deti hoi nang nam sang hopi da kai teba hoi nang wanda khogi paper set chan pira kani ko pira ising do nang wanda khogi calculation taw nabne ba adu gi mathong na teba only mathau tari de only khogi important oidi kai na matam da nang na khogi computer base ko kanoni na kanon exam ni na khogi nang na khogi tik tawriba nangi mouse tor ga na tik tawriba kanon to answer to adu ne ko maru oidi aduna series da khoina matam 36 second manung jita loina ma khotna hona dune ba aduna ne aina mamang da aina sumana haje gido khogi square root na khogi up to kanu bu phabiu khogi yam da 35 ko adegi di cube na khogi 25 30 phabiro adegi di admaina ko multiplication na up to kanu phabiro 30 phabiro ka hai je asi ka kan ta gi nati ba hai di akoina calculation tar matam da yam line ba ne ba khangra hai di adegi di magi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯦꯃꯣꯔꯥꯏꯖ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯜꯇꯤꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯜꯇꯤꯄ꯭ꯂꯤꯀꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ 25/25ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ 25/6 ꯇꯥꯔꯅꯤꯕ 15/15 ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ 225 ꯇꯥꯔꯅꯤ 95/95 ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ 9025 ꯇꯥꯅꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯣ 85/85 ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ 7225 ꯇꯥꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯀꯩꯝꯇ ꯌꯦꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯗꯣ ꯈꯪꯕꯒꯤꯅꯤꯀோ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯍꯤꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ 25/25 ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯗꯤꯖꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ 5ꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ 15 25 35 45 up to 95 ꯐꯥꯎꯇ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯜꯇꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗ 25 ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ 25 ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ ꯗꯦꯟ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯣ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯜꯇꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯔꯅꯦꯕ 2 2 ꯖ 4 ꯀꯣ 4 ꯇꯥꯔꯦ 4 ꯁꯤ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯅꯤꯀꯣ 4 ꯇꯥꯔꯦ 4ꯁꯤꯒ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯃꯔꯦꯇꯔꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣ ꯗꯤꯅꯣꯃꯤꯅꯦꯇꯔꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯦꯔꯥ 2 ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯁꯦꯕ 2ꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ +2 ꯇꯥꯔꯣ 2 ꯂꯧꯔꯁꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ 625 ꯇꯥꯔꯅꯦꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ 95/95 ꯁꯨ ꯀꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 25 99ꯁꯦ 81 ꯀꯣ 81 + ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 90네ꯕ 90 ꯑꯗꯨꯗꯤ 9025 ꯇꯥꯏꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔꯁ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 15 + 5ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ 20 ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯗ 2 squareꯒꯤꯗꯤ 4ꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ 20/4ꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 20/4ꯗꯤ 80 ꯇꯥꯔꯦꯕ 80 ꯁꯤꯗꯒꯤ -10 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 80 ꯁꯤꯗꯒꯤ -10 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ 70 ꯇꯥꯔꯦꯕ 70 ꯇꯥꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯂꯣꯏꯔꯦ 2 ꯂꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 3 ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯁꯦꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯅꯝꯕر 3ꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯇꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ 1 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯀꯣ 1 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗꯅ 2 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ 12 ꯂꯥꯛꯑꯦ 12 ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ 12 ꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯁꯦ 12/3ꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 36 ꯇꯥꯔꯦ 36 ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ 36ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ +6 ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ +6 ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ 42 ꯇꯥꯔꯦ 42ꯗꯒꯤ -9 ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 30ꯒ 3 ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ 30ꯒ 3 ꯇꯥꯔꯦ 33 ꯇꯥꯔꯦ 33 ꯇꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯦꯛꯁט ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ 18ꯒ -3ꯗꯤ 15ꯅꯦꯕꯀꯣ 15 square ꯗꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 15 × 15 ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯦ 25 ꯇꯥꯔꯅꯤ 25 ꯇꯥꯔꯅꯤ 1 ꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯣ 1ꯅꯦꯕ 1ꯁꯤꯗ 1 ꯁꯦ 1 ꯂꯩꯔꯦ 1ꯁꯤꯗ + ꯃꯈꯥꯏ 1ꯁꯦ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ 2ꯅꯦꯕ 25ꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ 225 ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣ 225ꯁꯦ ꯌꯦꯁ 225ꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 225ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 3ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯤꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ 225ꯁꯤꯗ 3ꯁꯤꯅ ꯗꯤꯚꯥꯏꯠ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 3 7 ꯖ 21 15 ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ 75 ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 3ꯅ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ 21 ꯇꯥꯔꯦꯕ 21ꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ 1 ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯗꯤ 15 ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯥ 35 ꯑꯗꯨꯗꯤ 75 ꯇꯥꯔꯦꯕꯀꯣ 75ꯁꯤꯗ +7 ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 82 ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯦꯁꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯛꯁꯤꯃꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 7.98 ꯀ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ 7.98ꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 8n ꯂꯧꯒꯅꯦꯕ ꯁꯤꯕꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯛꯁꯤꯃꯦꯠ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯁ ꯑꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯦꯛꯆꯨअल ꯅꯝꯕꯔ ꯄꯤꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯦꯛꯆꯨअल ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯣꯛꯁꯤꯃꯦꯠꯀꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯝꯄ꯭ꯂꯤꯐꯤꯀꯦꯁꯟꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯦꯀꯣ ꯄꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖ ꯌꯥꯎꯍꯟ ꯍꯣꯠꯁꯤꯀꯣ 15% of n rate plus 35 × 4 is equal to question mark plus 150 divided by 3 ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯣꯠ ꯃꯥꯁ ꯄꯥꯜꯂꯒꯁꯨ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 36 ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯈꯤꯇꯪꯅꯤꯅꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯣꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ 15/100 ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ 100ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 15 × 8 ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ
ko sejida maramdi 15 by 100 habje asi je 15 into 8 lakane ko aduga sejida tawduse maruina ko sigi pachima sigi pachida ma 15 by 100 habje 15 by 100 habje asi je kona 15 into 8 habaga chamana heba maramdi by 100 lakane heba 100 tuga 0 ni kakna gane ko aduga sejida 35 into 4 jam tawbiro ko adigi then sejida 150 sida 3 yelaga di kya tare hedo asim tawbiro ko adega di yenga jibu ko angka jamna koina koina ko pita kalite ko maramdi kaina matanda akoina koina holige akoida question atai akoina attempt tawba ngamoroi tune ko aduna yarim kai koina line hot katam ne ko aduna akoina sida yeng yabje 15 into 8 15 into 8 kya ta ga ja amti yeng je ko 15 into 8 akoina adugi ne 120 ta ga ne ko 120 ta ne ba aduna ne aina 30 bukta koina yam drabda akogi multiplication table je 15 sorry 30 ku phabi aido mam de akodi amlaina haibanga me 15 into 8 je 120 ko adagi 35 into 4 je kya no ham matamda kana 140 la ane ko ada sida plus sign leidna ko plus 140 ko suena la ane aduga sana kogi kano je question mark sikidaro kogi x walaji ko adagi sida plus thamaji then adagi 150 da kogi divided by 3 to tara gadi kya ta ane matamda 50 la ane ko 50 la yam chanso akoi yam 10 hor kadabne ko yam 10 hor kadabne aduga yamna sang na holige koida kana tawba hengani ko aduna san hol ye koida matam chang hendene adu ga si punchila ga di koi num khangi ko 0 0 da gi 4 ga 2 ga 6 2 da gi 4 ga 2 6 da 260 tare sana 260 tare ko maram di 0 om le 4 ga 2 ga 6 le san pa ga san tunga ga koi putho ga pa ga don teba 4 5 6 and pare ko adagi 1 ga 1 ga 2 san pa ani ko adu ga si je mu si je sana minus 50 la mu akogi 11 12 ta kon hot point ta gadi si kamai la ino hje 50 purpose ut kadam neba adu kon si je akoi kan de una deba haidi akoi di as fast as possible ne akoi kon hot ti ko aduna si ki answer je ke da ne matam da si answer je 210 ta ne 210 is equal to x so la ane ko si je khambi ne ko huja an haid khang witna haidi aham da 15% of 800 times je adum mind khangbiro percentage 100 ne ko adu gadi 100 sina 800 ka tara gadi 8 thungani 15 into 81 20 ne ko aduna akoi gi multiplication ki table to 30 bhabiro aduga then adagi 35 into 4 is 140 ne adagi 150 na 150 divided by 3 di kaina matanda akoi gi 50 ne adudi 120 plus 140 to 60 tare adagi songi plus 50 je son kan pubiro ko pubira matunda kya tare amtanda akoi gi adaga 260 minus 50 langan di 210 tare adagadi koina find the value kana thadre ko hai ko find the value to putho eba x to kya man reba 210 ga man reba okay ai question thok sai ko haidi matam sang dam ni ko sigi amung ging minere ko sidai sida coin ami indi je my root yaure adagi percentage yaure ko ade percentage amatang ging minere je na ko inka tawni ko ada sidai sida coin adi khola ja ade coin han tawdi je coin off han tawni ko ado adagi off se homak yaure ko off sida off ne de haidi sida off ne ko si singje kan taranga koi ki multiply ba koina kan tong matanda to dana bol mase yam thung hope ai ko ko da mone hajara ke ko adudi sida siga je han yenga ko siga je han yenga si 6 plus 20% je ko then adegi si into on thoji nani fa ko adegi song ji kan to thoji ko into on thoji ko adudi habdang ai on tok sar ke ko okay so on thoe aina question mark se aina x on thoe ko into 6 plus 20 kai gumba si je kai gumba koi gi 100 kumbo em tara ga di ko si 20 tang lo ya ni ko adu 95 or ni na 100 kuma haidi 0 ani ro em tara ga di adum kan tawe ba sai 100 kumbo em tara ga di tang lo gi tana ko so wai jamina adu ga di yenga ji ko kang na ga bi yenga ji ko 20 jina 20 jina koi gi ham bada 20 jina em la ang kakse 20 jina sida kak matam da sida kya ta ne matam da 25 10 ko adudi koi gi 5 thungani ko 5 thungani dagi di 5 sina muk ko 5 sina muk koi gi 95 da kak matam da 5 1 to 5 aduga 45 ta 9 ko 19 lai ko 19 ni ko si ja 19 ni adagi ti si som chung yenga si 2 jina muk sida kak matam da 2 3 ja 6 ko 2 3 ja 6 ko 2 1 2 ko 1 31 tare ko 31 tare adagadi amuk genga si ko stage da
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ sida 19 ni ko leje 19 ni ko leje ko sigi 19 je si je 31 leire ko sida 31 into 1 dil 31 tare ko 31 je ki tawre ma tumda akoi gi sigi 31 je sigi 31 je jida 19 chom puthokro ba ko 19 chom puthokra je ba ko adri yenga ji ko sida jida soin thama je akoi gi 31 jida akoi gi 31 jida minus lani ko minus plus masida plus lagi bina minus 90 lai ko ya yamna koina koina hope da kali te sida ko aduga sida sida la hongdu je square root of x ka into 6 ne ko adu si sida si gidang ko sida sida kam ne te ko aduga sida sida koina mu tro ko je mu koina mu magi si answer je akoi gi yengo bo 31 akoi gi 31 minus 19 12 ko 31 minus 19 12 tare ko adegi di 12 cell 12 le 12 se 6 se si je adri yenga jam ko side si je sam tham jitin ko si je ke da ba 12 tare si je duka 12 tare 12 se si ji into ni ko into jina somda ko equal to ki wang chakra ke di divide la kani khang ko adri ko adudi 12 san tham ya 12 by 6 san tham ya san tham ya ne 12 by 6 ko adri gadi somda kai le hone ha matamda somda square root le hone somda kai le hone matamda somda square root le hone square root of x le hone ko square root of x le hone ko adadi sina ko 6 na sida ko adri ka ta 2 tare ko ai je taranganda ka tai ko yamna ko ne samna horpe ni ko samna horpe su tambi git sana gyan din tang ne ko thok thaka je ko gi kitang si je sida je kanoni ko akoi gi x ka stage da na kan pore ko sibu khangre ko sima khaje mu ai hajira ge ko sima khaje la ka tu je ko gi is equal to x ko am stage nakshila ke ko ta x is equal to 2 ne natra shan la ka tu ne ko sigi 2 je som sigi 2 je ke do ga tam da sigi 2 se sigi 2 jina som da x na ko sijina sigi square root som sak kimatam do kai lakani khambra habdi 2 square lakani ba ko 2 square lakani adur gadi khoi gi then adur gadi x equal to 4 ne ba x equal to 4 ko hai gan tai ko habdi sejda sanam akhoi di sanam mai ko mam di la khangam ni ko sigi kano je pa chima yom da ju ya ne ko sum khangna ban ya hai ne ko habdi sigi square root che sum sa kyung anda khoi gi square khoi gi to square on cha ka ne ko sigi square root che square on cha ka ni adu di 2 leib ne 2 square di 2 square di kano 4 ne ba adu ga di sigi 4 sina answer ne ko okay hanta ki question sina koi gi yam toina koi gi square root ki kano je koi yam toina hange ko ya koi gi any competitive examination ko dimakta square root ki kano jam hangal le ko aduna ki to gyam tamda si je khominar ji ko kano ko 961 have je kana gi square root o ge ge have je han butu je ko sei ja kano koi gi sita ja kon khangdre ko id khange ko id up to square root che 35.5 u ha to 31 gi ne ko 31 gi square root ni adagi di 400 sina kana gi no 20 gi mo ni adagi di 1225 sina kya gi no 35 kini adagi 1600 sina kya gi no 40 gini swain khangani bu ko adu wai amtang kano kai gumba in case ane khangren khala je ane square che ana up to id s25 tang phai bu ko adu gadi 25 ki di kya no matam da koi gi kano le ne ko koi gi 25 bu tang phare bai je 25 pu pha tar gadi 6 to 5 ko adu gadi asai kano cd number atang an yo gren khangani bu ko adagi id ta 35 power je adu gi ne ko aduna in case khang da ta ngan da jo koi gi suma puthok na bam le ko adu gi method to kai na da square root by division method nam la ka ne ko square root by division method adu kai na sigi kan pai je sigi selection to is kai na da sida confuse ama koi ai gi satana si je mo na pi ni mana na confuse to re man da kai na da ko na log in dice have je asi je koi gi man khang da ba gi ne ko log in dice khang da ga di si wa pada kitang lugu ne ko aduna si ja ine ko kaman puthok ke jamtang gemene si ko koi log in das ki do kon lak sake si makata bada aduga hana akoi square root by division method an putho ko khoyan than tang gi do hai sunda akoi gi 961 ko sida akoi gi mathak sida akoi gi ani chingani amatang leibna ama phar tab jima san pair semani ko so amana pair semgani man single tare ko adudi 3 3 ja kya na matanda 9 ne ko
ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ 3 ꯖ 9ꯅꯦꯕ 9 ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ 61 ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ 61 ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 3ꯒꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 6 ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ 3ꯒꯁꯦ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 3ꯒꯁꯦ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ 6 ꯇꯥꯔꯦ 6ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯅꯝꯕꯔꯁꯦ ꯁꯤꯒ ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ 1ꯅ ꯂꯣꯏꯑꯦꯕ 1ꯅ ꯂꯣꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ 1 ꯂꯣꯏꯕꯁꯦ 9 ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯣ sida 9 ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯤ 61 ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦꯕ 61 ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ 61 ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃ ꯎꯖ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯀꯣ 61 ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ 1ꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ 31ꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯔꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ 400ꯀꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ 1 2 5 ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ 35ꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦꯕ 1 2 2 5 ꯀꯣ 25ꯀꯤ ꯑꯃ 12ꯀꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯁꯦ ꯑꯗꯨꯀꯣ सिकन थीदोख꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯄꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ 3 3 to 9 ꯀꯣ ꯑꯗꯩ 4 4 16 16ꯗꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ 3 3 9 ꯂꯧꯔꯁꯤꯀꯣ 3 3 ꯖ 3 3 ꯖ 3ꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯦ 3ꯅꯤ 3 3 ꯖ 9 ꯀꯣ 9 ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯦꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ 3 2 5 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ 3 2 5 ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ kaya lakane ha matamda 3 plus tawragadi 6 tare 6 sida 5 na loibnina 5 na loibje kanamdan oireba sida kaigumba sigi maning sida 5 lom taragadi dum 5 dum oyani ko natragana koigi yes 5 lom ngani 0 lom taragana koi kana ngadaba koigi kana taraga either kana na 0 na mom natragana 5 lom ko dagidi sana koigi sorry ayu jide kitang kana service to be correction ko sorry 5 kije koigi koigi 1 na loram taragadi koigi 1 na loi baita 981 lereko sumaina hatareko atai leitamneba adagidi 4 na koigi 6 na loi hataragadi magi sije 6 na loirmeba adudigi 6 na loibje kana kana no thidineba adudi kya tare 6 ya nate mane 6 ya 36 adudi tareba ado sidi 5 loirme 5 loirmgadi 5 adum oi adum compulsory adum 5 loirmaneba 5 ko 65 sida 5 ni answer logo ari ka thangi ngom 5 sida 25 ko 2 in hand ko 6 plus 30 30 ga 2 ko aduri 3 to 5 sila thamagi ko 3 to 5 thamai ko sida 35 mamdi 5 35 ko 2 carry tawre 2 carry tawra matunda 6 plus 30 30 dire 2 ke 2 dapsela 32 tare adu ga di sida 35 kineba ko adagidi 1600 sidi kanu tare ko sidi 40 ni dum khangi ko ranganda adudi kya kana ya matanda sidang laksarage ko sidang laksarage sijigi masagi lob index to kan tor kadini ko lob index to lakadini ko sumaina aham baise adudi 31 square ko kitang myamgi koina bahai gadra koina hochra ura sijita ayugo sijita ko gi hoi aham bagi koina holage sijita sana hamida sijita 31 ko 31 square jimaga 2 ga sigi square chiga kana ganeba minus adagidi sigi sigi kya ogi hamdan 20 neba 20 je 20 jiga 20 square jiga masagi square root ga kana ganeba ko adagidi minus sigi 1 to 2 5 se asi kya ga tagi hamdan da 35 square ga tagi ni na 35 ka kani is equal to ko sigi jam kya ta ne hamdan sigi jam ko gi 40 ga 40 square ga managi na then stage siga ka kane 40 ka kane minus x square ne ko gi kanu se question mark se ko gi x and dollar se ko adudi kai en lak ke ta matam da 31 ko 31 minus 20 minus 35 is equal to say 40 minus x square ne lak ji ko si ne ko kwai de ki lu du je si 31 minus 20 sigi kanu jing bi ko 30 ai kan to ko sila je 31 ni ko sin 20 ni sin 35 ne ko si 35 si sila ko 35 ne ba adu si je sila ji da ko gi low index khang daga di ka ta ko ne matam da adu di moina ngasai gi kan toram bai tare ko gi sila ji da ko gi siga han to ba ko ala siga an to ba adu admai to dam te ba tu be actual to ga di ka ge nam tam da sila ji da 31 je asi tum thambi yo ba 31 jiga na te ba siga han plus to ga dam ne ba adu siga plus to ga dam ne ba si ko siga plus to ga da ba ko adu kya tare sidi adu di 55 tare ko
55 ꯁꯤꯗꯒꯤ 55 ꯇꯥꯔꯦ 55 ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ 55 ꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯏ 55 ꯁꯦ ꯃꯥꯏꯅꯁꯅ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯀꯣ ꯃꯥꯏꯅꯁꯇꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯔꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤꯀꯣ 31 minus 55 ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ 31 minus 55 ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯝꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯦ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂ ꯍꯣꯠꯄꯅꯤꯅ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦꯀꯣ 31 minus 55 ꯅꯤꯀꯣ ꯁꯦ is equal to ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅ option 40 minus x square ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 55ꯗꯒꯤ 31 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯒꯗꯤ 24 ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ 24ꯁꯦ ꯃꯥꯏꯅꯁꯇ ꯆꯥꯎꯋꯤꯗꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯅꯁ 24ꯁꯦ सिगी माइनस 24 सिगी तौगे हमदा सिगी x से सॉरी कोई सिगी x स्क्वायर से अदुम कान तौजरा सम पुरखरोबा x स्क्वायर से माइनस x स्क्वायर से x स्क्वायर सम पुरखरो पुरपिरो पुरा जेबको पुरा मतुंगदा सिदे क्या ताकने सिगी 24 लेरेको सिगी माइनस 24 दो सम चलागदी क्या लाने मतंदा माइनस 24 दो प्लस सखनेबा अदुदी 40 प्लस 20 गा 4 को चुमरा अदुगदी अखोने खंगे अदुदी सिदेजिदा 64 को 64 कैमरा येंग तरो मिन क्या मता तरो अदुदी सिदेजिदा x स्क्वायर को is equal to अदुगी सिदेजिदा कोइगी 64 से कनागी स्क्वायर कोनतोय 8 ओब्रा 8 just 64 निको अदु 8 स्क्वायर एंड खन थंबिरो 8 स्क्वायर अदरगदी सोंगी कनोजिगा सोंगी सिकुसना संकना बेको सुमाइना सिगी स्क्वायर जिगा कनरो अदरगदी x equal to 8 यारे को x equal to 8 सिलाइबा ओके सिदा तमिजे कोइना अमरोइना अखोगी स्क्वायर रूट को x की स्क्वायर रूट लोबमा को सदा कोई स्क्वायर रूट संकना बम को लॉब इंडास की तमग्रे अदगिदी स्क्वायर रूट बाय डिवीजन मेथड अबम को अदगिदी मागी लॉब इंडास की अदगिदी मागी बोडमास की नियम सिजन बगी मोंग को सिदे जखै खरा कांता गरे को खा सिजन ग्रे मखा ताबदम अमुक नेना दुजे अतोपो क्वेश्चन अमुक नेना जेबको मथंगी सिके क्वेश्चन सिते इंटरेस्टिंग ओइको सिजे कोगी आरबीआई की असिस्टेंट को 2023 24 गा हंगरे को अदुगा सिगा चाप मनबमदा कोगी आरबीआई सॉरी कोई एसबीआई क्लर्क जो हंगी को अदु अनिसदा अनि सियोन पुगचरे को चमना अनिदा अनि चमना डिजिट मानदबा अदुगा कनदि मानदबा हाइदि कोच दि चमना बाइतारे सिदिसिता मोना पिनिंग इजे कैना मतमदा अकोय टाइम कंज्यूम तौनबा हाइदि मतम चंगन नबा तरकदने को अदुबु अकोयना मतम चंगन दनबा होनदबा याबा अदुगुंबा कनोमने सिजे कमायना होकदा गेम दो कोई अतंग गेम नेसे हाना क्वेश्चन जे हाना प्रॉपर्ली कोई यंगबिरो को ऑब्जर्व तो बिरो ऑब्जर्व तो मतुंदा कमायना ओबि यागे जे हाइबदि यंथोपिरो को हाइ सेइदा कोइना सुमायना कोइना सोमदगी होरक तारगदी 25 स्क्वायर अदरि सिजे यारो खपको सिजे कंपल्सरी सोमदगी लाकदबने को सोमदगी लाकदबने को अकोइगी हाइबदि सोमदगी से अकोइगी राइट साइड दगी कोइगी खोलकदबने राइट साइड की लेफ्ट रोम चखिदौने को अदुमाइना कोइगी सिगिजे हदकसु नोना कोइगी को यामना कोइगी क्लाक कुंबा सुम कनोदम हंगली को सिजे अदुगा क्लाक कुंबा इवन पीओ की ओरगसु को दगिदी आरबीआई असिस्टेंट को कोई 40% अबव कांग्रेशन दो ओरो तो ओरो 40 अबव दगिदी 50 चटपा को अदु मना कोइगी यामना मीडियम ओइबा गूगल द सर्च तौर खंग को कोई इस आरबीआई असिस्टेंट टफ काना हंग मतम दम हाय कोई टफ ओइदि हाय कने को याम लाइना अदुगा मोइजे कोइगी एनोली कोइगी every year कौबनी को अदुगा सिजे कोना कमान खोट कदगे हम संदा आई हाना खतंग आईदी कंतय को सिजे अखोय यो जांग खान ताकपि देगी कंतौ मंदा खोना कंतौ मदमदा कंतय सिजे अहमदा अखोनी येंदुजे सोमदगी हान येंगो सिगी 225 जे कैना मतमदा सिजे अखोयगी 15 की स्क्वायर नेबा को अदुदि सिजे 15 की स्क्वायर नेबा 15 की स्क्वायर ने 15 की स्क्वायर तागदी 15 तानी को हाबदि कैना मतमदा सिजे 15 स्क्वायर दुगा सिगी रूट सी कना गनेबा को ग्यान ताबि रे हाजा हाइबदि सिजे 15 ओरिजिमा 15 गिनंग थमिजे कैना मतमदा 15 हारे को सिजे स्क्वायर लानी को अदो सिगा सि कना गगदी 15 गिनंग ओरोद्रो अदमाइना आई छन कोई 15 गिनंग थमगेओ 15 गिनंग थमगे को सि अनि लथोखरगे को होय लथोखरें खलाजे को अदो सिगी 15 जे मो केदो गेम तमदा सिगी 15 जे सिजे कोई सिदेजिदा
154 sida add tawroba 154 sida add taw matamda akoida kedawgan akoigi 169 tareba ko haidi 59 tare ko haidi si yengo 5 ka 4 ka 9 tare 1 je si ga je kon targa ko 6 ko adudi 169 tareba 169 sinam kana ginam tanda 13 gineba 13 gi kano ne square root ne ko 13 gi square root asida 13 gi square root ne sijo ko adan 13 ai 13 nang thammage hoi 13 gi ne 13 square ga 6 square kana kana re ko hoje putula ise atai loi mang re ko 13 tanga re ko 13 je muk 13 je muk tar kem tanda sigi 13 je si 10 item hapchen biro 10 item hapchen laga di adudi 13 da hapchen laga di ke tare 10 item kana hapchen laga di adudi 21 tare adudi 1 to 1 tare ko 1 to 1 tare si je 1 to 1 tare ba 121 ti kana gi square 121 tare si 121 tare ko 121 ji kana gi square root na gadi 11 square ne se 11 square root ne se 11 square root ne sigi square jiga sigi root jiga square jiga kana square root jiga kana gani 11 ki ngare ko 11 ngare ko sigi kano jim loi mangram ni ko loi eliminate to gram ni ko si jiga to akoina ngai gi to simplification abji kaina matam da akoi gi ai ngai ja hajare ko simplification abji kaina te magi kano to just kano magi unnecessary parts ka pa ko ai angkon harake ko simplification abja reducing kadawa a complex magi expression or equation to its simplest form have never magi kano do complex of expression do adu do koi gi simplest form da koi gi reduce to udine happy ba equation natra expression do ko complex of kano do equation or expression do adu do reduce to udine ani sub da have abje removing unnecessary koi gi parts ne sana nga da si ai sine ka thari mi amje ko adagidi ahum sub da making calculation easier ne making calculation easier ko so mujhe khanje lo ko sum ko adu siki 11 je mu siki 11 je mu sida mu hapsala je adagidi kya ta 36 tare sida 36 tare si bukta 36 kana square no 6 ki ne 6 ki square root ne 6 ki square root ni ko 6 ki square root ne ko adagi 6 mu 16 da hapsala gadi 16 tare 16 tare ko 16 tare adagi 16 je ka kya no 4 ki square root ne adudi answer kya ta ani dira 4 ta ani si sang hola gadi adu ki matik nang kantar le ani ba ha bada si ki 15 thambani pyade ko si ki 15 ki ne 225 si 15 ki ha 15 je 15 square ka na ka man si ga 154 ka mu 15 je plus ta wani 169 am ta ani 169 je 13 square 169 am ti 13 square gi ni 13 square ga magi si ki square root ki ka na ni adagi di ki da wani adagi di mu 13 ka le wani 13 je mu som da mu ahum suba ka no ki dan la ga na equation da mu che ka na ta da mu 13 je mu 10 ta ha da 1 to 1 lani 1 to 1 je 11 square gini 1 to 1 je kainam tanda 11 1 to 1 lani ba 1 to 1 je kainam tanda 11 square gini ba adudi square root of 11 jiga adigi square aduga 11 ki square jiga ani jum kaktan aga ne ba aduga 11 kak le ne ba 11 je plus 25 plus 11 la ne ba adudi 36 ta ne ba 36 je mu kainam tanda 6 36 abdi 6 ki square ne ba adudi 6 square aduga square jiga 6 square kano jiga sigi square jiga root jiga kana ka khane root jiga square jiga ko gi kana ni 6 ta ho ni adigi then 10 plus 6 tare 16 tare 16 jiga nam tanda se ai amtang si je kan tarang anda ai tarok se hena kan tarang gyan ta da yaram tara ga 16 tare ko 16 tare je si go mane hadi kano hamni da si gen smut pa yong jene hadi square ko square thamani ko my square lemna 10 sina 10 thamani ko 10 thamani aduga ngasai sibu kita 6 la ko gi 6 la ki dana ko sai na 4 je ka na ki bane adugi sibu ta 36 la ki do 36 je 6 je 6 square jiga sigi root jiga kang le adudi pasida maya de plus am le plus 6 7 ne adu ga di 16 tare si je 16 tare ko 16 je mu ko do ga matam da 16 je mu ko gi sumai ka konta 4 square jiga kang 4 square sigi square jiga sigi root square jiga sigi 4 square jiga root jiga kang na le adudi hangre ko adu da sije ko gi lob inda siam khang madam taka we ko aduna sagi laksagi to sida ina hot ki bamda sida kamaina ko gi sigi kano je ko gi left to right adigi adu adigi ti sida ko gi mam lai ri ko adu hakan nai namina jine
simplification gina simplification gi sigista khoi gi log index nam yawri ko si asi ate ju da kale ko search index subject da kale aduga si search index si sida haning je khoi gi ani le ko khoi mixer abama pure search abama mixer abama khoi gi mixers dana khoi gi magi factor do khoi gi rational amasung irrational da khoi gi magi factor do khoi gi rational amasung irrational do adu khoi gi amana haibdi khoi gi ani do akoi punsin da bai tare akoi fraction akoi mix oi bai tare ko haidi amana akoi magi factor ko haidi just kano example na akoi is the piri je example da sida mix name se haidi pure oi de besam akoi pure ga di amaka chan lagi tane ko se is da akoi magi rational je kan ta da kano lai re aduga kano aduga 2 la is the mix sin da gi minus 2 ga lai is a rational number and the other factor is an irrational number then a set is called a mixed set ane ko haidi set amdi akoi mixed abdi kogi rational amasung irrational kogi kogi rational factor amasung irrational factor do adu do ani do mix of do adu kine ko adu ko pure set agadi irrational rational amasung irrational factor do ani do koi punjin bai tare koi pure kogi pure oi ba kogi pure kan hai tare ko set ai tare ko adu buna koina kaya game tanda koina pure set sai ko like kogi sida square root of 3 ko square root of a kan sai se ado ain laksing no point is adagi si jo kambiu ko sidang sai koina hujito khudito addition and subtraction of set to si je kamata ko da game tanda koina matam chupada chok ko gan tang anda si je pull up de ko ai ngasai dana chana pull up piram ne ko chana ko gi separate on piram ko aduna si de ko phajana ko gi som de gi kan tar la pe ni ko maina ko gi example p de ko and multiplying and dividing set ki jo p de sets can be multiplied by using law of sets ko de ko to apply or divide sets they have to first be made of the same order ko order mai chap adu ne lak tu sida ai de set p je si log index ta hai je kai na matam da ko gi muniang si ko log index ta p je kai gumba a to the power m into a to the power n on ta ga di ko hai ba kan to plus la kan ba ai di ai sai tok chara ke sam na ngan da ko gi 2 plus 2 5 ka je Soalnya koi gi magi base tu di mana ba ko base tu di mana ba tu exponent magi kano je magi exponent koi gi kano je di mana da ba ko asibuna koi na sej tama hai je kai sorry si into si multiplication ni ko si je kai sorry ni ko si je koi gi aina kano han to si je into ne ba ko adu ga di si je base ka man lower ni ba base ki to ne ma ka 2 si ka man lower ni adu se ni je plus to go dam ha mi da have the 8 o ni ko have the 3 plus 5 adudi that is equal to 2 is equal to 8 hai tare ka adagidi kai guma divide on tare gadi sumana 2 kono 3 ko so se madum lower ji ko divide or me ko adugo sidana 2 adugo 5 or tare gadi si je kan tong ne hamni da akoi gi kam 2 ji kam lower ni 2 adugo ko akoi gi 3 minus 5 adugo gadi si ji ka kya hoina da 2 minus ka akoi gi minus 2 ogene Soalnya hal mebko sigi lob index khang jagadi yaro haje duna si je kona khola matam da si divide chi koina pot ani kakle me ko adagi di samna nga dagi sang ka koi si je kona ko dagi kana hang pe me ko koi gi si koi gi 2 soalnya koi gi se soalnya koi gi samna nga da koi gi kano se kano sendu ase ba okay silak sele ko a to the power m to sum dana n ne ko si je si ke cham ne ko adi 2 har je ko 2 ko adagi di stage ta 2 thamaji ko stage 3 thamaji ko sika kana mana ge matam da si je akoi gi 2 aduga stage ta 2 into 3 ga mane adudi kya lane 2 6 lane yare ko smaina ko adu maru me yori ko lob inda se koi gi kan to bi ko si je no toction bi ho aduga sik kanam ta je ge sinam tak la ga di nam kan tar ga ni ko stage ta koi gi ai gi kano simplification gi sai ai kitang ten jake kana gumba khoi gi thawa yaw ba kana gumba ko SBI Clerk adagi khoi gi high exam sin ko SBI Clerk RB Clerk ko IBPS Clerk adagi RB gi kano ko Clerk ko LIC gi insurance gi ko gamin thaw ngatni ko RBI assistant ko adagi SEBI gi ko adagi RBI gi grade ka khoi gi B ko adagi di RBI Clerk ko IBPS Clerk adagi di RB gi office assistant ko si je si sing je www.rbi.org
.in दा फंगबने को लोना फंगबनी कोई थबक की न्यूसिंग जी को जई दिन कोपनी को अदु मागी मार्क पैटर्न सिंग सिलो लेरे को मार्क पैटर्न सिंग प्रीलिम्स की होना प्रीलिम्स दा इंग्लिश अदगी क्वांस को रीजनिंग गिना 30 को इंग्लिश की 30 ने अदुगा कोई क्वांस अमसुंग रीजनिंग गिना 35 ने अदुगा मिनिट ना 1 आवर ने 20 इंग्लिश लाकनी 40 लाकनी क्वांट सेक्शन की होना कोई 45 minutes ko aduga english kina 35 minutes ayudre ko aduga quant section kina 45 minutes prakani ate aduga magi mark na 50 rakani aduga reasoning ability and competitive aptitude kina mark 50 ni ko aduga magi je ko gi अकोई क्वेश्चन यांkai ओरकनी को क्वेश्चन यांkai ओरकनी अदुगा मार्क ना 60 ओरकनी को अदुगा मागी ड्यूरेशन ना 45 मिनट्स को अदुगा जनरल अकोई जनरल और फाइनेंस अवेयरनेस की ना अकोई 50 को 50 कनो क्वेश्चन एंड 50 आंसर्स को कनो 50 क्वेश्चंस एंड 50 मार्क्स को इट्स को अदुगा मागी ड्यूरेशन ना ओनली 35 मिनट्स को अदुगा मेंस की ना total number of questions will be 190 को and the total mark total aggregate mark will be 200 ka aduga magi cut off like ka aduga and then 0.25 ka that means 1.4 have the serong mai thopi ama ka adu di marks for every wrong answer ka sigi hari ba exam sing thaning bale ga de ka thaning bale ta ga dai mark pattern sung pi ka mark pattern la ka da ba na adagi ti pa koi gi sigi lai ka ai gi sum lai hum je silon pa le ga di noi kan ta ga ne ko admaina sona kha dai tro nganda sem nganda boy da kan ta nganda practice to na boy ma adu kan ta na ba koi english ki section ki kan ki khulmak से अकोई नाम हाना नकन तवदने को अदुना अदुगी कनो तो अकोई सिजे हेन लाइन बाय तारे कोना मॉक टेस्ट तो बुजे मॉक टेस्ट हम तोइन तो याय को अदुना मॉक टेस्ट से आई आइंदा मॉक टेस्ट कुन मंगा ले को मॉक टेस्ट तो ना कुन मंगा ले रीजनिंग की क्वांट्स की इंग्लिश की को अदुगा हाई सिंगसे अखोई एट फ्री कॉस्ट फंग तारगदी को आई नंबर हाइजरके अस्ते WhatsApp कोई थाबी रंगंदा अंगोंदगी एट फ्री कॉस्ट की लौब यागना एक पैसा केम लौजरो को हादि अदगी अखोइना लेरुबगी दरकार लेते को लेरगसु याय को आई सोबदगी लेरुबनी आई हाना प्री बुक तरोबगी कना लेसलुबनी को अदुगा कनागुम सुने ले अखोई पैसा खतंग खुदोंसा लाइक तारगसुने लाइक को जो अखोई क्वेश्चंस को हंग पे अखोई आई लेजबनी को लेबी मोता दो लेबनी को पैसा दोन कितंग तांगे अदुगा अदुदन को अखोई ना कोई क्वेश्चन को विद आंसर्स अदुगा मागी कैलकुलेशन को लो यावकनी को सिर जो याविना को अदुन लोसिलकपदा कनागुम अंतरगद ए नंबर हाइजरके 8787791940 को सेजिता नंबर सी की नंबर सिता अकोगी कन तबिरो WhatsApp तो थाबिरो WhatsApp तो मेसेज थाबिरो अदुगा अदुमदा आइना मॉक टेस्ट की अकोगी मॉक टेस्ट की इंग्लिश की दगी रीजनिंग की खुद के तरह को हंग की कनो की कोई रेलवे की ओरो अदगी SSC कोई स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लौबा एनी एग्जाम की कोई कंबाइन हायर सेकेंडरी लेवल के ओरो नत्रगना कोई कंबाइन सिना हाई नंबर तबिरो अदुगा सिदा कोई मॉक टेस्ट को कोई क्वेश्चन विद आंसर्स पीडीएफ को मार्क पैटर्न इंपोर्टेंट नोट्स को मलो थजराई को दु आगी कोई हम समा हाबिरो को कोई आगी सिगी चैनल से फंगने अदु आना हाबिरो हेलो सी कनो तबनेना कोई कनो दे फंगजमने हाना हाबिरो अदुगा आई कनो अदुमदा रिप्लाई थजरागी शेयर का लोशन जरगे सिगी थैंक यू मैम थैंक यू हाजरी अदुगा मथंगे अखोई चैप्टर से अखोई अप्रोक्सीमेट अखोई सिम्प्लिफिकेशन सी होचिको सेम दरकार ओइको अदुनि मैम ले काना विदा लौजरी मथंग वीडियो दा मुख थेनरसी।